My name is Carla. I'm out here in DC and I'm participating in the Immigrants March. I'm here to walk for people whose voices are being stifled. I'm out here walking for my mom who worked here for 20 years and paid taxes and never needed anything from the government and raised two wonderful kids so that she could be deported and that none of that could be taken into consideration. So my family was torn apart because of who's president. And I'm here to stand for that. I'm here to say that I'm not going to be a part of the generation that keeps my mouth closed. Muchísimas gracias por estar acá y quiero darle la palabra a Maricé Morales. Hi, my name is Devin Beard. I'm here at the Immigrants March today on May 1st, and we're here to support, all the immigrants out here that, that aren't being spoken for and that aren't being treated fairly. And we're out here today in support of all of them. Now let me introduce to you, let them introduce themselves. Impulsamos el acta de la confianza. La pasamos. Representing the same neighborhood where my parents. With my colleagues, we are standing in solidarity. Justicia para nuestra comunidad, ¿verdad que sí? پارێزگەرێ دووکێ و دینەراتیا پارێزگەرێ دووکێ بفەرموود. خواستم امش حکمت هرمید که اینکو قانون ریبت شدن دا کار حقی خواه که و منفی خواه گیرن اما چندی که همی که پشتبان کار آینه که خمت همین گل خمت وانا و ام به هر کفته بیروز بایا پیشمرگی خواه قهرمان کن که بگاوید سنگه گپی دانه و ام دستو بید دک شهید و باب شهید مالش کن که ابرو که وان شهید خوی نخوره که ام ابرو که هر کفته که اوصاب جتی دخسيا من يعني قالك بيتا كريكاري بهتادان يعني كنا كو بيشكو خبا بافيجن لازم بيتا كزر زر بهتادان وكي هر كسكي خد وستيان ده هر هبيتن ويا ديجي دائما مرو تتاشو لخوش ولا قد كاتن وستيان دل بيشتا مرو بيتشيتن ناوم بلافا خلقي سليماني لهولير نشترجم من هاتم بو فستیوالا خوشی ورگرم لم فستیوالا کومالشتی جوانم بینی شتی کردواری درخست کومالشتی زور جوان وگو خیمانه که هلیان داوا شتی کردواری یعنی خلق جلی جوانی لبرایا زیاتر جخ لوا کاتوا کومال خلقی لخوی کردوا کومال پیوندی کومالایتی بهزکا نقلا ناوچی بالکایتی لهولير لسليماني لآكري لزور شو أنا وخلق هاتوا بخوش حال دەزانم تەنم فستیڤاڵە ئامادە بووم و لێرەدا ڕەشماڵێکی کوردەواریمان هەڵداوە و هەروەها چەندەها کەلوپەلی کلتوریمان نمایش کردووە لێرەیە. Thank you.